Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ni estas je paĝo 364 el la vortoj de Zamenhof dum la unua kongreso en 1905 en Bologno. Li estas parolanta pri signor Schleier. Con granda fervoro li laboris por l'ideo de lingua internazia en la dauro de multaj jaroj. Dum multaj personoj donadis nur nudajn projektojn, li estis la unua, kiu havis sufiĉe da pacienco por ellabori plenan lingvon de la komenco ĝis la fino. Kvankam Esperanto tiam estis jam preta, ĝi ne estis ankoraŭ publikigita. Kaj ĝi ne estas lia kulpo, sed la lingvo montriĝis nepraktika. Li estis la unua, kiu per senlaca laborado vekis la intereson de la mondo por l'ideo de lingvo neutrala. Kaj ĝi ne estas lia kulpo, se lia falinta afero por longa tempo malvarmigis la mondon por ĉia arta lingvo. Li volis fari grandan bonon, kaj por la atingo de tiu bono li laboris tre multe kaj fervore. Kaj ni devas lin taksi ne laŭ lia sukceso, sed laŭ lia volo kaj laboro. Se l'ideo de lingua internazia iam vencos la mondon, tutte egale ciù gi esto sub la forma de Esperanto au de ia alia lingvo, la nomo de Schleier occupos ciam la plei honoran locon en la historio de nia ideo, cae tiun ci nomon la mondo neniam forgesos. Mi esperas che mi esprimos la opinion de ciui partoprenantoi de nia congresso se mi diros ni esprimas ni ancora dankon al signor Schleier, la unua kaj plej energia pioniro de la ideo de neutrala lingvo internacia. Do, ĉi tie Zamenhof iras profunde en la kontribuo de Schleier alla interlinguistika movado, ni diru, klasika, kaj fakte li ripetas per alia vortigo che ne estas la successo au venco la grava afero sed la laboro kaj la volo. Se mi volas porti vian atenton, carai auscultantoi kaj spectantoi, al citiu fraso: se l'ideo de lingua internazia iam vencos la mondon, tutte egale ciù gi esso sub la forma de Esperanto o de ia alia lingvo. Do, iu sense, Zamenhof ne estis esperantisto, char li antaŭvidis che povas esti che Esperanto estas nur ŝtupo por atingi la finan resulton. Fakte tio, laŭ mi povas kompreni ke por vi tio povas esti tre provoka penso, se ni meditu pri tio. Do, Zamenhof firme kredis je Esperanto kaj laboradis por tio, kompreneble, kaj li sukcesis atingi la resulton che Esperanto plu vivu lin. Kai preskaŭ neniu alia arta lingvo, por usi la vortigon de Zamenhof mem, sukcesis tiel. Sed longa perspektive, laŭ Zamenhof, povas ankaŭ esti che finfine la mondo elektos ion alian. Kaj do, li estos la dua homo en ĉi tiu vojo, ĉar la unua estis vere Schleier. Kaj mi pensas, ke tio estas tre interese. Estas tre interesa rimarko por ni, kiuj uzas la lingvon Esperanto. Kaj alia
et arimarco permesso al mi. Li diras, por elabori plena linguon de la comenzo gis la fino, cae hodie oni dirintus ecde la comenzo gis la fino, tiu ecde venis poste. Do, alia ero, quiu montras che la lingua evoluas. Bone, mi dankas pro via attento, mi esperas che vi passas bonan semainfinon, cis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.